Саха сирин тутулуга суох кыраайы үөрэтээччилэрин кулуубун ыҥырыытынан Саха Республикатын общественноһа кыраайы үөрэтээччилэр Василий Никифоров Күлүмнүүр саха национальнай лидерэ диэн конференцияҕа түмсэн санаа атастастылар. Кыттааччылар Күлүмнүүр аатын саха чулууларын кытта ситимин чинчийэр уонна алтыспыт дьонун чопчулуур сорук туруордулар. Итиннэ саха национальнай лидерин аатын Дьокуускай киин уулуссаларыттан биирдэстэрэ уонна болуоссата сүгэллэрин ситиэхтээхпит диэн үс төгүл бигэргэттилэр. Кыраайы үөрэтээччилэр ааҕыыларын түмүгүнэн улахан дакылаат хомуурунньуга тахсыаҕа. Баһылай Балыс Күлүмнүүр биһиги күтүөппүт буолар. Биһи эдьиийбит Варвара Алексеевна Афанасьева киниэхэ кэргэн буолан оҕо төрөтөн кини оҕолоро биһи убайдарбыт уонна эдьиийдэрбит буолаллар. Бу Афанасьевтары кытта кини хайтах алтыспытын, бу Афанасьевтар күтүөттэрэ Слепцовтары, Поповтары, Николаевтары кытта хайтах алтыспытын, кинилэр хайтах Баһылай Баһылаевы кытта олорбуттара, алтыспыттара, доҕордоспуттарын ол туһунан бүгүн мин кэпсиэм.